Mida sa tahaksid, et see teos lugeja sees teeks? Päris keeruline küsimus. Et noh, mina kirjutasin jah selle teose nagu selle mõttega, et ma vaatasin, et võib-olla nüüdisluulest puudub või on kuidagi vähe esindatud selline maskide mäng või. Et noh, kui mõtleme natuke sellise luule ajaloo peale või kuidagi, noh, siis ei pea kaugele minema, et noh, näiteks Priidu Beier, kes seal võttis erinevaid maske või ka näiteks professor Toomas Liiv, kes kirjutas koguni ise oma luulekogule järelsõna ja kes oma luuletustest sai kokku, ütleme siis, noh, ma ei tea, Pipi ja Hemingway ja Jaan Krossi ja jumal teab kellega. Et mulle tundus, et on puudu üks selline lähenemine, et kus võib-olla mängitakse maskidega, mängitakse mingite ajalooliste isikutega. Ja kuna ma ise tulen täna ka Tartust ja Tartu on selline professorite linn nagu, siis mind eriti huvitasid need 19. sajandi alguse, need õiged professorid sellest Tartu Ülikooli ajast, kui ülikool veel ei olnud kuidagi nagu kinni jooksnud, kui kõike veel prooviti, kõik oli liikvel. Ja noh, esimene tõesti selline professor, kes mulle pähe tuli, oli siis von Baer, kes siis oli 1810–1814 Tartus ise õppimas. Ja seal oli, noh, ma hakkasin neid mälestusi lugema, väga värvikaid tegelasi igasuguseid, et ega need professorid ennast väga tagasi ei hoidnud. Üks anatoomia professor Kikorius näiteks oli, kes seal lahkas mingeid uppunuid ja ütleme, see kõik oli selline, kõik oli nagu lahtine, kõik oli liikuv ja inimesed alles otsisid mingeid vorme. Noh, näiteks seal kaitsti ka doktoritöid kummitustest, sest doktoritööd pidid kontrollima ainult ladina keele oskust. Ja vot see maailm kuidagi mulle tuli nagu lähedaseks. Ja kui ma neid meenutusi lugesin nende igasuguste professorite kohta, siis loomulikult mul hakkasid tulema ka enda meenutused oma lapsepõlvest. Ja neid sai ka sinna raamatusse pandud. Nii et mina jah, see luulekogu on väga ebamoodne. Et ta ei tegele ühegi moodsa probleemiga, vaid ta võib-olla noh, toob meie ette siis selliseid kadunud kangelasi võib-olla, keda võib-olla tänapäeval väga ei mäletatagi. Sa ütlesid küll, et mina kirjutasin, aga ometigi on seal kaane peal üks teist sorti nimi ka, ühe professori nimi, päris keeruline. Kes siis tema on või mis suhted teil on või miks sa tema nime sinna alla panid või kaanele panid? Ma olen jah alati kasutanud pseudonüüme, peaaegu vist iga kord. Et küll ma olin Paša Matšinov ja tavaliselt ma panen nagu selle järgi, kui ka midagi tõlgitakse, et selle maa, ütleme siis lugejad kuidagi, see nimi võib-olla neid kuidagi kõnetaks. No näiteks Lätis olin Pavs Matsins, pärast tuli välja, et Pavs tähendab ka paabulindu näiteks. Et see nimede mäng mulle jah meeldib, et mulle meeldib selline maskide mäng. Et ja mõnes mõttes noh, ma tõesti oleks võinud ka kirjutada Kikoriusest näiteks lähtuvalt, sellisest hästi jõulisest, kummalisest vanast professorist, keda tulid ühe korra kontrollima, just Liiven tuli teda kontrollima ja Kikorius tavaliselt oli juua täis lahates. Ja ta nägi, et Liiven tuleb täna, ja võttiski uppunu, keda ta hakkas lahkama, nii et tuli tohutu lõhn. Nii et see vürstliiven ei saanudki siseneda ruumi lõhna pärast. Nii et mulle jah meeldivad niisugused kurioossed tegelased, kummalised olukorrad ja see autori nimi ka, noh, ega see Matsin ka halb nimi ei ole siuke, ütleme niimoodi, väga hea Matsi nimi. Aga seekord ma võtsin jah, sellise uhke, pika tõelise 19. sajandi alguse aadli nime. Sa ütled küll selle luulekogu kohta, et on ebamoodne, aga see maskide mängu
motiiv tõi mind küll sellele mõttele, et tegelikult ka ütleme sellel sotsiaalmeedia ja tehisintellekti ajastul, kus me oleme, me ju ka paneme igapäevaselt mingeid maske ette ja näiteks see persoon, keda me loome internetiski, ega seda ju tegelikult olemas ei ole. Et see on mingi osa, mida me näitame, fragment. Kuidas sulle tundub, kui palju sa ise igapäevaselt seda maskide mängu teed või kui palju sa mõtled selle peale, et on olemas, ma ei tea, bränd Paavo Matsin ja lihtsalt see inimene, kes on kodus või kes teeb oma asju? No ma arvan, päris Karl Lagerfeld veel ei ole, tead. Ja tahaks küll olla nii rikas ja pärandada ka oma varandus kassile. Lagerfeld pärandas kassile lõpuks. Aga ei noh, selge see, et see maskide mäng muidugi käib ja inimloomus on ikkagi võrdlemisi muutumatu, et ega see paarsada aastat ei tee suuri muudatusi tegelikult. Et nii ta on ja tõepoolest, et kui ka neid professoreid vaadata või ega nende mured olid ikka sellised, nagu ka ilmselt tänapäeva professorite mured Tartus. Et kes tripsutab liiga palju ja käiakse kõrtsides ja ka mõned luuletused on kirjutatud kõrtsis. Eriti mulle meeldib üks luuletus Arvo Pärdist, mis on mul kirjutatud Tartu õllerestoranis München. Ja tegelikult Pärt muidugi ei käi õllerestoranis München, aga ma nägin kunagi Pärti ühes spaas, kus hommikul tohutu möll, kõik inimesed jooksevad seal hommikusöögi ajal, rabavad pannkooke ja ei tea mida. Ja üks tagasihoidlik mees seisab, viigipüksid jalas, valge särk. Nii kaua, kuni üks kelner tuli tema juurde. Ja siis ta esitas oma väga tagasihoidliku soovi, ta ütles, kas saaks ühe tassi musta teed. Sellest ma tegin ka luuletuse. Et ma arvan, et jah, need inimesed, kes seal spaas möllavad, ega need on võrdlemisi sarnased seal luulekogus toimetavate talupoegadega, kes sõidavad ringi Ford Mustangiga ja teevad muid trikke. Pääri peale mõeldes niimoodi klišeelikult või pinnapealselt tuleb pähe see, et ta oli esiteks ju 2 kroonisel ja teiseks see, et ega ta nüüd super hästi alati eestlastest ei arvanud, et küll me olime räpased ja haiged ja noh, umbes nii oligi. Kuidas siis lõpuks on, et kas selles kogus sa Pääri nagu natuke rehabiliteerid ka, et või kas sinu arvamus või nägemus Päärist muutus selle kirjutamise käigus? Absoluutselt muutus. Ja ma suhtlesin ka teadusajaloolastega, ka Pääri muuseumi hoidjaga. Ja Päär oli näiteks korporant ja ta tahtis tegelikult, ta oli ju väga kuulus teadlane, võib-olla meie kõige kuulsam teadlane läbi aegade. Aga ta tahtis ka olla luuletaja. Ja selles korporatsioonis Estonia, kuhu ta kuulus, seal nende lauluraamatus on siis päris mitu Pääri tehtud laulu. Nii et ta oli väga mitmekülgne mees ja vahest ta kirjutas ka kuskile teadustöö servale, et peab veini ja sigareid muretsema või midagi. Väiksed märkusi on sellised. Nii et ega ta oli ikkagi nagu inimene. Ja mulle meeldib see luulekoguga illustratsioonide poolest. Siin on Jüri Mildebergi illustratsioonid, kes on just kasutanud neid 2 krooniseid ja siis teinud Päärist igasuguse mikisid ja moodsaid niisuguseid maske ja tegelasi. Ja ma tean, et ma üks pool aastat tagasi käisin Baltijaama turul ja ma tean isegi kurssi. 2 kroonine, 100 tükki maksab 60 €. Kui mina seda nagu ostma ei hakanud. Aga põhimõtteliselt saab 2 krooniseid täiesti omandada tegelikult. Et väga ilus raha oli, ma pean ütlema. 2 kroonistest rääkides. Mind tabas täitsa üllatus. Ma kogu aeg olen mõtelnud, et huvitav, mida siis need inimesed arvaksid sellest, kes sinna rahale siis
olid meil sätitud krooni ajal, et kas neile meeldiks see rahanumber, kuhu nad satuvad ja nii ja mina Pääri asemel võib-olla oleksin mõtelnud, et mis ma siis nii kehv mees olen, et ma 2 sattusin, aga Päär üldse tuleb välja niimoodi ei mõelnud sellest, et et ainult 2. Ta vist oli üsna õnnelik. No ma arvan küll, kuigi jah, Pääri sedelites nagu palka ei tahaks saada, et pigem võtaks Tammsaartes. Ja ma tõesti mäletan ka seda, et kui ma kunagi pärast ülikooli töötasin lühidalt Tammsaare muuseumis, siis minu esimene palk mulle makstigi Tammsaartes. Et see oli väga võimas tunne, aga see on jah selline Koidulad ja seal on omad hierarhiad. Me täpselt ei tea ju, mis nende rahategijate mõttes oli, aga mingisugune edetabel seal ju kehtestati tegelikult. Aga Päär on ikkagi, kuidas ma ütlen, kuigi ta on ühe kõige väiksema raha peal, 1 kroonina on veel väiksema, siis just see ülikooli hoone, mis seal on selle raha peal, kui ma õigesti mäletan, see on ikka selline Tartu ankur ja niisugune, kuidas ma ütlen, valguse tempel tegelikult. Jah, ja selles kogus nüüd parafraseerides, aga et Päär ütleb kuidagi nii, et et 2 kroonise peal on hea olla, et sellepärast, et seal ma olen tuntud isegi ka talupoegade seas, et Koidulad võib-olla olid lihtsamale rahvale kättesaamatud, aga need 2, need jõudsid igasse taskusse võib-olla. Absoluutselt, mina tulen ka Tartust ja see on ikka vaesem rahvas ja ma pean häbiks ütlema, et ma vist ei ole 100 eurost isegi käes hoidnud. Et mulle ei tule see isegi meelde nagu. Kuulsin täna hommikul värsket infot, et ühele kaasnominendile oled sina kunagi ennustanud tulevikku. Võime sellest kaadri taga edasi rääkida, aga küsimus tuleb siit johtuvalt selline, et millist tulevikku sa ennustad Eesti kirjandusele? Ütleme niimoodi lähima 50 aasta lõikes. Oh jumal, seda minu silmad ilmselt ei näe, et peaasi, et kui tarokaartidest rääkida, siis et ei tuleks torn, mis tähendab hävingut, aga kõik muu juba. Võib-olla poodu on päris hea kaart, mida kirjandusele välja panna. See tähendab seda, et kõik on muutunud, aga kirjandus ei ole muutunud või on siuke väljakutse võib-olla, poodukaart. Et mingis mõttes jõuame algusesse tagasi, et paljukest see inimene muutunud on, et ja absoluutselt. Ja kirjanduse kese ju inimene on. Nii et. Elagu Päär, olgem eestlased, aga saagem Päärideks. Päär ja rong. Mina, professor von Päär. Lõpetasin päevatöö Enhereeside alal ja tahtsin minna Toomelt alla, aga enne lasin keeta suure tüki parun Tolli toodud karvkattega mammuti liha ja hakkasin sööma. Vaadates mõtlikult purunenud veregaasipumpa. Liha oli väga hea, tükk oli ka tõesti suur ja parem kui tavaline keeduliha. Just siis nägin silmanurgast selle uue lippaja juures kummalist rongi. Rong tundus ebamaine, nagu muusikaline laupäev sisekõrvas. Seda oleks võinud pidada hallutsinatsiooniks, kui mitte esimeses tillukeses vagunis poleks istunud juba füsioloogiaprofessor Vere Schmidt. Ja järgmises vagunis võis näha kurikuulsat tarvinisti, antropoloogiaprofessorit Schlaidenit. Ning üliõpilased olid juba jõudnud tema vagunikese peale, joonistada suure ahvi ja kirjutada selle alla Schlaideni vanaisa. Rong tundus igati tõeline. Sellega oleks väga tore olnud sõita mäest alla. Hoolimata sellest, kuhu see rong edasi pidi sõitma. Ilmselt kuhugi Isenkoffi või Charlottenkoffi. Viskasin mammutiliha ruttu varestele ja jooksin rongile. Peaasi oli nüüd alla linna saada. Kogu see rong neis püsivad teatud nonchalantsil. Piletimüüjad polnud kuskil näha. Ometi läks rong nõksatusega liikuma. Aga ei pööranud mitte linna poole, vaid puhises nagu mõni limonaad, tegi tillukese tiiru ümber raamatukogu ja jäi jälle lippaja juures seisma. Ja mulle hüüti,
pueriilviolentselt. Onu, see on ju lasterong.